Alum kơkuh bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀôn sang khăp ƀing hnit anai, gơmơi kiăng răk hăng tơlơi pơhing, tơlơi grăp hnit mông kơ ƀlĕ. Gơmơi tui duah hăng tơlơi ruă ruê, gơmơi tui sem hăng tơlơi geh gal kơ tơlơi phiăn ană mơnuih. Yua hơget abih bang mơnuih hơdip lŏn ala anai met wa ayŏng adơi ƀôn sang tui ĕp tơlơi bruă tơpă, tui duah hăng tơlơi hiam, tui djru hăng tơlơi gôp, abih bang kiăng hmâo tơlơi geh gal kơ tơlơi phiăn ană mơnuih. Yua anŭn, anŭn kâo pơmĭn, lu mơnuih wơ̆t kâo pô, wơ̆t ih mơ̆n met wa ayŏng adơi ƀôn sang. Tơdah ta hơdip ƀơi lŏn ala anai ta ƀu thâo tui duah. Ta hmâo tơlơi pơmĭn ôh, ta kăn hmâo kiăng hmâo găp lơi. Tơlơi anai anai ñu hiư̆m pă lĕ kơ tơlơi hơdip kơ ta pô. Yua anŭn. Yua ră anai ta ƀuh tơlơi hơdip lŏn ala anai lĕ ƀu hmâo sa mơta tơgơ̆t hiam ôh. Tơdah ta mă bruă kơ arăng, ta kiăng arăng djru kơ ta. Tơdah ta pơmơak kơ arăng, ta kiăng arăng pơmơak kơ ta. Ih ƀuh yơh. Sĭt nik hmâo mơ̆, tơlơi pơmĭn ta pơ pran jua ta kiăng ngă brơi kơ đôč kơ arăng, ƀôdah arăng ta kiăng, tơlơi abih bang bruă pơtăp pơyơr, abih drơi jăn, abih pran jua, abih tơlơi hơdip ta, ta ngă hiam kơ arăng. Ƀu hmâo ôh. Tui ta hơdip hăng kơnuk kơna ƀing Yuan, brơi ta ih ƀuh klă, kơ ayŏng adơi met wa. Yuan ih thâo laih abih bang bruă kơ̆t ñu ngă. Ñu tĭng, ha kơčŏk ia tra ñu, ñu dŏ ih ñu, ñu tĭng prăk mơ̆n. Ih dŏ mơ̆ ƀơi grê ñu, mơthŏ ñu. 1 mông, ñu tĭng prăk 1 mông, ih dŏ 2 mông, ñu tĭng prăk 2 mông mơ̆n. Ƀơi kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta, hiư̆m pă, ta thâo tĭng tơ anŭn mơ̆n. Ta hmâo tĭng ôh. Yuan lĕ ta, tơlơi khăp kơ ñu Yuan iâu vô điều kiện. Ta lĕ mơ̆ng tuai Yuan, tuai Prăng, tuai Mi, ta tŭ jum abih bang yơh. Ñu đih sang ta, ta kăn mă prăk lơi. Mơñum ia ih, ih kăn mă prăk lơi. Abih bang bruă. Ih khăp tŭ jum ta lĕ phung tuai. Yua anŭn yơh. Anŭn yơh ơi tơlơi phiăn, ơi yă, plơi pla, đưm đă hlâo ta tŭ djă, đơ̆ng hmâo tuai, anŭn ta lĕ yang, hmâo yang hiam, trŭn pơ ta anai yơh. Anŭn ta tŭ jum, ta ngă hiam, ta ngă hiam kơ ñu. Ta lĕ hmâo Ơi Adai brơi tơlơi mơyŭn. Sang yang brơi hiam tơlơi mơyŭn kơ ta. Đĭ pih ƀơ̆ng đĭ anai. Tơlơi ruă ñrăng pral anai, ƀu hmâo ruă kă anai dih anai. Anŭn tơlơi phiăn. Samơ̆ rơnŭk kơ Yuan anai ñu hmâo tĭng anŭn dơ̆ng mơ̆. Ta hmâo ôh. Anŭn kâo ruai kơ lĕ tơlơi phiăn, tui anih. Tui rơnŭk kâo anai kâo ƀuh. Kâo phrâo anai đôč krah mă 40 thŭn. Kâo ƀuh, kâo hyu plơi gah Pơhnar plơi Kliêt, să gah anŭn, anŭn ƀơ̆ng dih. Gah An Khê. Hmâo tơlơi gum gôp prong pơmă. Anŭn ih lăng ñu ta kơ mơi tuai, mơi nao sang anŏ ñu anŭn lĕ anŭn, ñu pơnah hmâo sa drơi pai. Ñu čĕp pha abih bang tăm yơh, wơ̆t ană anet, wơ̆t ană, wơ̆t ană mơ̆ng hlung ñu čĕp mơ̆n. Tơlơi anŭn, anŭn ñăm anŭn. Ñăm pai ñu ƀu thâo lĕ, ôh, anai tuai, anai tơm ni ñu. Ană biă anai tơm hmâo ôh. Čĕp, čô čĕp, čĕp, čĕp tơm ni tăm yơh. Lĕ ƀu tơ bui ñu djai, hiư̆m pă. Sang hơpŏh plơi anŭn 50 phung sang ƀôdah 100 phung sang. Ñu khŏm čĕp djăp 100 phung sang anŭn mơ̆n. Bui djai. Tơ anŭn, anŭn rơnŭk đưm dih. Tơ rơnŭk hơnai dơ̆ng ană biă, tơ rơnŭk kâo ƀuh hơnai dơ̆ng lĕ. Yuan mŭt tơma lu ñu dŏ ƀôn sang ta hiư̆m pă. Ngă mơ̆ tơlơi anŭn hmâo tơdah. Mơnŭ hơi djai hơi sĭ mơ̆n. Bui hơi sĭ mơ̆n. Bui dah djai lĕ pha ƀơ̆ng, mă kơ prăk, mă kơ pơdai đa. Yua kơ tơlơi hơdră anŭn, hơdră anŭn lĕ tơlơi mơ̆ng Yuan trŭn brơi hăng tơlơi thâo tĭng yap, ñu ih tĭng yap anŭn kah ih thâo đĭ bui ƀơ̆ng đĭ pơdrŏng ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Lĕ tơ ih ngă yang soh mơ̆n ñu lĕ, ih hmâo pơdrăm kơ anăm ih sĭ ming prăk kơ ñu lĕ. Pơ ih ngă yang ih soh, ƀôdah ih ƀơ̆ng hơčô ih soh mơ̆n ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn anai ta ƀuh tơlơi hơdip, tơlơi ta hơdip hăng Yuan anŭn ta hmâo tơlơi khăp, ta ngă abih bang tơlơi khăp, ta khăn thâo ayŏng adơi. Kăn hmâo amĭ ama, kăn hmâo kơnung djuai lĕ mơ̆n. Abih bang, tơm gơnam, kiăng sĭ sel đôč. Yua anŭn tơlơi hơdră arăng pơtrŭn, ră anai arăng tŭ kơsem lăng, abih bang mơnuih rŏng ala anai lĕ, kơnơ̆ng ơi yă ta đưm yơh. Tơlơi thâo khăp, tơlơi pơhing, tơlơi đĭ pơyar kơ ană mơnuih. Rơnŭk tơlơi hmâo dah. Yua anŭn arăng brơi kơ tơlơi phiăn kơ ană mơnuih, trŭn ƀơi ala anai hiư̆m pă, rĭm pôl mơnuih. Ñu iâu geh gal ană mơnuih hơget jing. Yuan iâu tổ chức nhân quyền là gì? Anŭn ñu lĕ anai, kâo kiăng răk tơlơi Yuan. Tổ chức theo dõi nhân quyền quốc tế là tổ chức được lập ra với mục đích nhằm theo dõi tình hình đảm bảo nhân quyền của các thế giới, có những hội đồng bảo an tài trợ. nhóm bảo vệ quyền con người. Yua anŭn hơnai arăng lu arăng tơña ta hlơi nhóm, hlơi tơpul kiă kriê hăng tơlơi kih kal ană mơnuih lĕ. Djơ̆ mơ̆ Trung Quốc, djơ̆ mơ̆ Việt Nam. Liên Hợp Quốc là ai? Anŭn ta dŏ tơña. Ta pơmĭn Liên Hợp Quốc ƀing pơ Mi á, Liên Hợp Quốc. Liên Hợp Quốc lĕ ƀing gah čar Prăng, čar Mi, tơ đa ba, ƀu djơ̆. Liên Hợp Quốc jing là yua lĕ Liên Hiệp Đồng minh toàn thế giới, lu mơnuih. Arăng iâu Liên Hiệp theo dõi nhân quyền. Pơhmutu ta lĕ hơpŏh plơi ta, ta pơhiăp ñik ñak arăng. Anai ƀing kơ trung ương ñu ƀu thâo yơh. Sang anŏ ta ƀôt ƀôt ƀat plơi pla ta thâo ta mơnuih ngă sat kơ pô anai. Anŭn ñu iâu Liên Hợp Quốc. Yua anŭn mơ̆ng thế giới kơnuk kơna ƀing phung Yuan rin, Yuan kloh, rŏh anai lĕ ñu huĭ, abih bang bruă ñu huĭ kơ mơnuih tơpul lĕ ñu huĭ. Ñu huĭ, ñu huĭ gơ̆t, ñu huĭ mơnuih tơpul anai lĕ, pơjing pơdah kơ bruă ñu ngă. Yua anŭn rơnŭk anai ñu ta huĭ anŭn. Ñu ƀu huĭ kơ phao kơtuang, ƀu huĭ hăng tơlơi anai dih, mĭt wa. Yua anŭn tơlơi thư anai kơ ƀơi răk kiăng abih bang kơnung djuai mơnuih brơi ta thâo hăng tơlơi geh gal, tơlơi phiăn, arăng tŭ yua yôm phăn hăng tơlơi geh gal. Mă bruă kơ ană mơnuih ră anai. Kơnơ̆ng Việt Nam hơnai lĕ ñu ƀu djai yua kơ tơlơi phao kơtuang, ñu ƀu răm yua kơ tơlơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă ñu pô. Kơnuk kơna Việt Nam, Đảng Cộng sản Việt Nam anai ñu răm kơ tơlơi soh kơ ñu pô, kah phung ñu pô, pơdjai kơ ană plơi pla ñu pô mơ̆n. Anŭn hơnai arăng yua mơ̆ng tơlơi phiăn geh gal tơlơi phiăn ană mơnuih anai ñu djai. Yuan ƀiă anai gậy ông đập lưng ông mơ̆n anai. Či ƀai anai ñu đập lưng ông lĕ, rĭm thŭn, rĭm blan, ñu ký kết hăng arăng, Việt Nam tự do tôn giáo, nhân quyền, nhân quyền tự do leh, thông tin báo chí tự do leh, ñu lĕ, abih bang, tự do abih bang leh. Anŭn ñu lĕ anai dơ̆ng. HRW là gì? Anŭn ñu čih viết tắt anŭn. Chức năng và vai trò của tổ chức nhân quyền ra sao đối với dân chính phủ Việt Nam? Anŭn arăng ƀu lĕ ôh, ta lĕ chính, anŭn arăng tuh anŭn ană kơ ƀôn sang mơ̆n. Yua dah ană ƀôn sang anai yơh kơñăm. Kơduah sem lăng hăng tơlơi hơdip kơnuk kơna kiă kriê kơ ñu pô. Yua anŭn. Tơdah ôh hmâo ôh tơpul kơ ană ƀôn sang, tơpul mă bruă, leh dơ̆ng kiă kriê wai lăng. Tơpul hăng ta lĕ, kơnuk kơna ñu lu ƀu mă ñu prŏng ih ñu. Ƀu hmâo kơnuk kơna hmâo prŏng, ƀôn sang ñu prŏng. Đối với cộng sản lĕ ñu pơmĭn lĕ ñu iâu anŭn. Kơnuk kơna ih prŏng. Chính phủ lớn hết tất cả anŭn ñu lĕ, samơ̆ ƀu djơ̆ ôh mĭt wa. Theo luật mà nói, ta lĕ abih bang hăng tơlơi phiăn anŭn lĕ ană ƀôn sang ñu prŏng. Yua hơget lĕ kơmơi kiăng lĕ kơ ană ƀôn sang ñu prŏng lĕ. Kơnuk kơna lĕ kơnơ̆ng 10 čô, 20 čô, tơpul sa pă čô anai, kơ mơ̆ tơ, anai ah, anai tui tơ, anai tui prŏng. Ñu wai lăng hơtuh čô srai. Samơ̆ lăm sa čô anai anŭn lĕ ñu lăng arăng kơnơ̆ng dua boh mơta đôč yơh. Samơ̆ sơđai hmâo 1000 boh mơta lăng tơ ñu, lăng abih pơ ñu. Ta hăng kơnuk kơna ôh hmâo pha ria ôh mĭt wa. Kơnuk kơna ñu lĕ tự xưng ñu prŏng tơ mơ̆n, samơ̆ abih bang ană plơi pla ta lăng kơñăm kơ ñu, hlâo tơ ñu tlưh yơh. Đối với cộng sản Việt Nam anai. Yua anŭn. Leh dơ̆ng ñu lĕ anai. Tổ chức theo dõi nhân quyền. Tổ chức theo dõi nhân quyền là nhằm mục đích điều gì trong xã hội Việt Nam? Anŭn ñu lĕ. Leh dơ̆ng thành lập năm 1978, tổ chức theo dõi nhân quyền HR. Vậy, Việt Nam đã thực hiện trên những gì? Hoạt động tôn giáo, hoạt động nhân quyền. Trong đó có áp dụng điều gì? Anŭn ta ƀuh. Anŭn arăng kơnơ̆ng đặt câu hỏi đối với Việt Nam, với chính phủ Việt Nam. Hă anai, ñu tơ mă bruă arăng tơña tơ ñu, ñu ƀu thâo lĕ kơ lĕ arăng ôh. Tui kơ hmâo lĕ hă anai, ñu lĕ kơnuk kơna ñu prŏng abih bang. Ta muốn bắt người nào tùy theo quyền của ta ñu lĕ. Không ai can thiệp chuyện nội bộ của nhau, ƀu ñu lĕ anŭn. Anŭn arăng lĕ được, abih bang tui, ih ngă yơh. Samơ̆ ih ană plơi pla hlơi lu, hlơi prŏng. Chính phủ còn là 100 người, 200 người, 300 người, khoảng là 5.000 người đi. Pơ 5.000 kơ mơnuih ñu kiă kriê hŏ, ñu lĕ ñu. Pơ ană plơi pla ha rơbăn, ha rơbâo, hàng triệu. Anai ñu dưi mơ̆ kiăng kơ rê. Anŭn Việt Nam ñu bùng nổ lúc nào ta lĕ ta ƀu dưi, ta ƀing ñu ƀu dưi thâo ôh jing mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang. Hơnai arăng dŏ ngưng arăng ƀu brơi pơhư̆. Kơnơ̆ng quốc tế đơ anŭn ñu iâu anŭn đồng minh. Ñu iâu Liên Hiệp anŭn, Liên Quốc anŭn lĕ arăng pơhư̆ brơi bật đèn xanh kơ ană ƀôn sang. Mơ̆ng anŭn Jrai. Hơnai kâo arăng dŏ lăng, arăng pơñen, arăng dŏ pơkơsem abih bang kơ bruă kơ ñu ngă yơh. Tơdah hơnai ñu lĕ ñu ka huĭ, ñu ƀu huĭ, ñu hmâo tơlơi dưi vũ khí mơi. Anai dih. Anŭn hơnai lĕ ƀuh mơ̆, hơnai mơ̆ng quân đội ñu, ăt hmâo mơnuih tơ mă bruă tơ mŭt tơ mă tơ mơ̆. Leh tơ mơ̆ng trong nội bộ kơ ñu, mơ̆ng quốc hội ñu, ăt hmâo mơ̆. Ăt mă bruă ƀơ̆ng tai sai mơ̆ rơngiao mơ̆. Yua anŭn, anŭn ñu tlưh rơmông ƀai đăp đi thâo ôh jing. Anŭn hơnai abih bang bruă arăng ka ƀu bật đèn xanh kơ ană ƀôn sang ôh. Mơ̆ng anai hrơi ƀai, mông ƀai, arăng bật đèn xanh mông anŭn ñu sŏp mông ƀai ta. Mông anŭn ñu či răm rai kơ ñu pô, thậm chí ană ƀiă ñu pô. Thậm